Amek ara nɛemmer la fiche KYC? Elle sera obligatoire à partir du 31/3/2026. Ḍfret-iyi-d arma d taggara. Di tazwara ad nruḥ ar l'application ECCP. Ma yella ur tt-id-téléchargimt ara, ruḥet ar Google Play Store ad tt-id-téléchargimt. Donc ad nekcem. Dagi, ma akka tettwalim, ad nruḥ ad nkunikti lkunt-nneɣ. Dagi, am akka tettwalim, numéro de compte CCP sans clé, mebla la clé. Et puis dagi, ad teṭṭapim le mot de passe n dagla-nwen. U ad tkuniktim dagini. Ma yella ur tesɛam ara lkunt, ad truḥem d akessar, vous n'avez pas de compte ECCP, créez un compte en ligne si vous disposez d'une carte Dhahabia. Ok. Donc, nekki ad kuniktiɣ u nkemmel. Donc, am akka tettwalim, aql-aɣ deg la fiche KYC. Donc, ad nṣubb d akessar, nesɛa di tazwara le nom en français, le prénom kif kif en français, le nom en arabe, le prénom en arabe, nesɛa la date de naissance, daya, pays de naissance, Algérie, bien sûr. Numéro d'identification nationale, d win i yesɛan 18 chiffres de la pièce d'identité, le nom de la mère, le prénom de la mère, prénom du père, la wilaya, textirem dagi la wilaya n dagla-nwen. Et puis, tesɛam le code postal. Dagi, tesɛam adresse. Tesɛam numéro de téléphone, l'email, l'email n dagla-nwen. Après dagi, nesɛa deux questions, résident aux USA ou assujetti fiscal, non, nettxemmim non. Personne politiquement ou publiquement exposée, nettxemmim non. Dagi c'est une autre étape daɣen, situation professionnelle. Nkumansi akka dagi, sélectionner la situation professionnelle, personne avec revenu, salarié ou indépendant, retraité, étudiant, sans emploi. C'est à vous de choisir votre emploi ou sans emploi. Dagi ad txedmem la profession n dagla-nwen, d acu i txeddmem, wacu le métier, et puis nom de l'employeur, anda i txeddmem, isem-is l'entreprise, l'adresse de l'employeur, secteur de l'activité, ma yella d l'usine, neɣ l'entreprise, neɣ et cetera. Dagi, le revenu mensuel, ayen i wen-d-ikeččmen deg ccher. Dagi, c'est les revenus annuels attendus, acḥal i wen-d-ikeččmen i useggas. Dagi, l'objet de l'ouverture de compte, épargne, salaire, investissement, intérêt par des services, autres. Dagi, le seuil maximum prévu au crédit du compte, acḥal i wen-d-ikeččmen le maximum. Dagi, c'est le seuil minimal prévu. Total annuel des dépôts en espèces estimé. Ça veut dire la somme akk ara ikecmen ar lkunt-nwen, les billets neɣ les pièces sur 12 mois. Estimé, ça veut dire approximatif, mačči exact, le chiffre exact. Après, dagi, nesɛa origine des fonds. Anisa i wen-d-kkan yidrimen-agi? Tebɣiḍ ad txedmeḍ salarié, tzemreḍ ad ternuḍ l'héritage, par exemple, commerçant, tzemreḍ ad txedmeḍ akkit, ma yella keččmen-ak-d akkit deg le commerce, deg l'héritage, salarié, nekkni ad nexdem salarié, nexdem salarié kan, voilà, ma keččmen-ak-d, tu es un salarié, xdem salarié. Voilà, d ayen i yellan. Ar taggara, ad tkucim la case-agi. Je certifie que les informations fournies sont correctes. J'accepte expressément que mes données personnelles soient traitées conformément à la politique de protection des données d'Algérie Poste. Et voilà, vous validez. Partagit akked watmaten, win yesɛan kra usteqsi ad t-id-yeǧǧ deg les commentaires, ad s-d-répondiɣ. Tanemmirt-nwen.